Assalamu alaikum. Añára Ruáingga ókkole zindigi gorídde Bormár decór modé, Tháing asé háñttan, Pini asé háñttan. Tháing ne Pini, Seleku, 14wán eriya. Tháing háñttan, Pini háñttan, 14wán asé. Héçe bútore ekkán Kaiyem Pini hoóde asé, beggúne hoói faro. Kaiyem Pinir modé táke de Kaiyem ókkol eriya, oinno zati yó asé, hítara de asé, Tháing zade asé no, Nainge za. Tóile Bormár dec de asé, Briticottí de asé, ze bosór niki lúllaiye faiyé, hé bosór de, hé bosór lóta Kaiyeng loi de asé, Bormár hókumot loi de asé, hotá borabor noói baade. Ze bosór lúllaiye faiyé bosór lóta cúru gorí Kaiyeng zati loi, Bormár sórkar loi larái gorí aiyér de. Lúllaiye ze bosór faiyé bosór, far loge loge gélla Kaiyeng loi Bormá loi larái soli aiyér. Cót zoriya hoilé, zeto Bormár dec lúllaiye failó, fai baade Boicók Aung San tara, añárar rozok tara, toi zeto uggúa maáni ki kanun bainné, to bainné de íbar modé Kaiyenge zendila niki saár, héndila nófa. Zeto nófa hoilé Kaiyenge de asé, e Bormá sórkaror loge, Boicók Aung San tarar sórkaror loge larái cúru gorí félaiyé. Saiyé, ze bosór lúllaiye faiyé, hé bosór lóta Kaiyenge larái gorí aiyér de. Kaiyenge larái gorí aiyér de íba kiyólla hoilé, tarár Kaiyeng Pinit asé de Kaiyeng zati ókkolor azadi zindigolla saiyé. Kaiyeng Pinit asé de Kaiyeng ókkolor azadi zindigilla buli Kaiyenge larái gorí aiyér de. Ze bosór lúllaiye faiyé bosór lóta. Toi Kaiyeng zati ókkolor lúllaiye gómsong óilde ki, azadir zindigir sóddar óilde Sóba U buli hoó, saiyé. Añárar Ruáingar azadir zindigir de asé gómsong óilde Háfez Ataullah sáb no. Toi Kaiyeng zatir lúllaiye gómsong accíl de, azadir sóddar accíl de, Sóba U buli hoó. Toi Sóba U loi Boicók Aung San tara loi hotá noboni, Sóba U ye de asé, azadi zindigir larái Kaiyengolla buli cúru goijjé de. Dóro, Sóba U yó hoek bosór baade laráir modé te mori giyói. Te nize baze larái goijjé. Tóile aziya zitará niki Ruáingga zatir bútotti Ruáinggar azadi zindigi banai zor, tuáñrare de asé añáttu mocora diya foredde ki, Kaiyenge de asé tará zatilla azadi zindigi banadde hoto bosór óiye só. Tuáñra goni só, nize baze goni sailé faiba. bosór goni bade. Tóile Kayenge, Kayeng zatilla azazi zindigi banadde ére, tarár azazir soddar Lullei Gaunsong Sobau da mori giyói. Te Sobau zeto moijjé tar zagat ar ezzon uiththé, endila uri uri aiyér de ére. Tóile ehón azi Kayenge azazi zindigi banat asé. Mogor Kayenge Kayen Pinire aijjó Kayengor decó banai no fare. Ar Kayen Pinire ze ekkán Kubaing Ókcók Kueng adde Kubaing Piyadeng Kueng óde azazi zindigi yíano banai no fare. Toh duniyar uore insánor azazi zindigi asé de dui kisim. Ek kisim óilde ki, tar zati loi te cúldu óinna dec banai feli don. Arek kisim óilde ki, ze decor modde táke, hé decor modde tar zati loi te Kubaing Ókcók Kueng adde Kubaing Piyadeng Kueng óde azazi zindigi híba banon. Mogor Kayengottú yó aijjó banaiya no. No buzíla? Toi añára táki de Bormar dece, Bormar dece Briticottú Lullei faiyé de 70 bosór farai giyói. No buzíla? Kayenge yó 70 bosór de asé Bormar sorkaror loge larái gorí aiyér de. Azazi zindigir larái Kayeng zatilla buli. Mogor ére maze háli duniyabir mani ki bidol ól, duniyar patent hók óile Kayengottú sual goijjé de asé. Kayengore de asé KNU yó hoó. KNU, Kayen Amyotha Asiyong. Toi duniyaye Kayengottú sual goijjé de ki? Tuáñra de asé azazi zindigi bano de ze 70 bosór farai giyói. Tuáñra azazi zindigi aijjó banai no faro. Tóile tuáñra Kayengor militeri ókkole Borma sorkarore hátiyar un gosái di baade Bormar loge selendar óile bála no óibo? Kayengore duniyaye hoiyé diya. Kissú maincé duniyar bútotti. Kiyólla tuáñra Kayenge Lullei ze bosór faiyé, e bosór lota larái gorí aiyé de, larái gorí aiyé de aijjó 70 bosór farai giyói. Aijjó Bormar hókumotor tolattí noli Kayengolla azazi zindigi banai no faro héen hoilé, Kayenge Bormare de asé hátiyar un gosái di Bormar loge selendar ói Bormar hókumotor tolat goli zaile goi bála no óibo? Saiyé. Iín hone hoiyé de Kayengore? Kaba waye naingeye zama ókkol. Duniyar uore enen siyasi dar ókkol asé de, siyasi goitte goitte buro ói giyói de endilla siyasi dar ókkole Kayengore hoiyé de. Kayenge ki hoiyé? Hotá íba óito no. Añára Kayengolla azazi zindigi banai de 70 bosór farai giyói, aijjó banai no faillé yó. Bormare hátiyar gosái di, añára selendar óitam no, Añára Kaiyeng ókkole hátiyar dóijje de íba eri ditam no. Duniyai zulzula óiso, Kaiyenge zodi aza-azi zindigi banai no faillé yó, Kaiyengor nosol beggúne duniyai zulzula óiso, Bormar sorkaror loge larái gorát táikkum, Bormar sorkar loi honódin añára selandar no óiyum. Kiyólla selandar no óiyum de? Ehón añára Kaiyeng ókkolor átor modé hátiyar asé de húda. Bormaye eéngorí añáráre zulúmi gorér, hátiyar féli dile aró bicí zulúmi goríbo. Eén hoói Kaiyenge hátiyar féli no de. Mogor Kaiyenge ki hoóiye, añárattí hátiyar no tákile, tarár hañsé selendar óile, añárar Kaiyengoré aró bicí jenosaid goríbo Bormaye. Yá hátiyar asé de étolla Kaiyengor átor modé añárar Kaiyeng zatiré Bormaye jenosaid goillé yó bicí gorí no farer. No buzíla? Zodi Kaiyenge zodi 70 bosór aza-azi zindigi banai, aza-azi zindigi banai no faillé yó, Kaiyengor átot hátiyar táa foribó. Hossé zodi hátiyar Bormare gosái dile Kaiyengoré aró zulúmi bicí goríbo. Tóile Kaiyenge ki goré? No buzíla? 70 bosór furi zigói diyó, Kaiyenge hátiyar eri no de. Zeto hátiyar eri no de en hoilé, Bormaye Kaiyengoré monor issá mozin zulúmi gorí no fare. Kiyólla? Kaiyengottí hátiyar asé de, militeri asé de. Yián zitará niki Ruáingar aza-azi zindigi banai zor, Ruáingar bútottí Ruáingar ducmon boinno de hín baade. No buzíla? Zitará aza-azi zindigi banai zor, tuáñrattí Kaiyengor yián de asé sebok lowa foribó. No buzíla? Sebok loi baade Kaiyenge zendila buijjé, héndila buzá foribó. Arekkán ki? Kaiyeng fini. Kaiyeng hodin Bormar decór bútore. Añára Ruáinga zindigi gorí de decór bútore. No buzíla? Buzó de ítara de buzó. No buzó yálla buli zorra zorra gorí buzái hoóidde. No buzíla? Yar agottí yó hoóiyi, añára zindigi gorí de Bormar decót, Thaing háñttan, fini háñttan asé, hétti ekkán fini, Kaiyeng fini. No buzíla? Yá yó, Allaye de asé, Kaiyengoré zen, Kaiyengor bútottí zen uggúa lúlaiye gongsong Kaiyengoré dil, no buzíla? Kaiyeng zatir bútottí Kaiyenge zendila uggúa Kaiyengor aza-azi zindigir sóddar faiyé, Sóba U buli hoó. Allaye de asé Ruáingaré yó, Ruáingar bútottí uggúa, Ruáingar lúlaiye gongsong, Ruáingar aza-azi sóddar uggúa diyé, íba honnúa? Háfez Ataulla sáb, no buzíla? Tóile Háfez Ataulla sábe hoóñtte lota ham gorí aiyér, tuáñra beggúne hoói faro. Háfez Ataulla sábe Arkanor moidanot ai Sóba U dóilla Ruáingar aza-azi zindigilla ham gorí zar. Háfez Ataullah sáb, Amir sáb loi íbar tonzim loi Kaiyengor dóilla ham gorí zar. Nobuzíla? Tóile ér bútore Ruáingar bútotti de asé bicí bák, Ruáingar ducconor bútotti de asé bicí bák abas fúna zar de ki, Ruáingar dustór bútotti yó kissú abas fúna zar, Ruáingar ducconor bútotti yó kissú abas fúna zar de ki, Háfez Ataullah sábor tonzime ki gorér? Hítara ki gorédde? Ki gorí faredde? Búzidongor Ruáingar yédinna zalai dilo. Hítara hoóre gel? Hítara keén gorér? Héndilla de asé Ruáingar bútotti hodúne hoódde asé. Bicí bák Ruáingar duccone hoór, hom bák de asé Ruáingar dustór bútotti hoór. Te étolla hoóidde ki, Háfez Ataullah sáb loi íbar tonzim loi, tarár de asé maáni ki maha biyuha loi, tarár ni biyuha loi tará ham gorér. Hassani Kaiyengor militerir dóilla ham gorér ítara. Ze sóba uye Kaiyengor militeri banaiyé, Kaiyengor militerir dóilla ham gorér. Nobuzíla? Toi Mogor azazi zindigi, Ruáingalla azazi zindigi banaité Háfez Ataullah sábor tonzimottí fissá óile óit fare, fissá óile yó Kaiyengor militerir dóilla honódin Bormare hátiyar gosái di baade selendar noóibo. Nobuzíla? Toi Kaiyeng de asé maáni ki 70 bosóror uore ór, tarár azazi zindigi banadde. Aijjó banaiyá no, Kaiyengor decóitta biyaggúne yó aijjó razi rabbot Kaiyengor militeri loi, sóba u loi. Aijjó honóikkó guccá no. Hálotor fore deri ódde. Nobuzíla? Atin Kaiyeng de asé Ruáingattí bara ek tofak. Kaiyengottí zedún militeri asé Ruáingattí nái. Toóu maáni ki tará hálotor fore azazi zindigi banaiyá no, noóile yó tará larait asé. Tarár Kaiyeng zatire zeén mone hoó eén Bormaye zulumi gorí no fare. Tóile zitará niki Háfez Ataullah sábor tonzim hoóre giyé ki gorér, Búzidongoré zalai dilo, Moge de asé ancto nouwan toón dokól goilló. Toi hálotor fore Kaiyenge, Kaiyengottí 70 bosór óiye de yó Kaiyeng nizam. Kaiyengor decóitta ókkol, sódoroimma manúic ókkol yó Kaiyengor loge razi. Nobuzíla? Yá yó tuáñra zitará niki Háfez Ataullah sábor tonzimoré keén gorór, hoóre gel, hítara de no marer, no dórer, nobuzíla? Tará borabor asé, marer, dórer. Tóile Kaiyenge de biyaggún ek tofak, ek tofak ói baade etodin deri óiye de. Ruáinga de asé dinna añárar Muhiddin báiye hoóiye dóilla, Ruáinga de aijjó ek tofak no. Nobuzíla? Ek tofak no, eén hoilé Kaiyengor dóilla deri óile óito fare. Mogor Háfez Ataullah sábor tonzim Duniyai zulzul ói cong táibo, no buzíla? 1942 lóti cúru gorí jenosaid gorí aiccé dé monor issá, héndilla jenosaid goitté kafer ókkole de asé, dorar de asé. Kella ókkol tonzim ibá asé dé, no buzíla? Kaiyeng azazi zindigi banai no failleyó, Kaiyeng zati ókkolore, Kaiyeng zati ókkolore Bormaye zeén mone hoó en zulumi goitté dorar. Kiyólla? Kaiyeng ottú militeri asé dé. Yai ók, Ruáingga ttú zodi ókkol tonzim asé ARSA, íba asé dé tolla Ruáingga zatire zeén mone hoó en zulumi goitté dorar, Moge yó dorar, atin Bormaye yó dorar. Kiyó kiyó hondilla sual goríba falla. Hondilla dorar dé, hoiyé dorar dé, endilla sual goillé yó goríba. Báfile yó báfiba kissú Ruáingga ókkol. Háfez Ataullah sáfor tonzim tái baade Ruáinggare jenosaid goitté de asé, Borma de Moge hoiyé dorar dé. No dorar buli kissú maincé báfiba falla. Beca beci dorar de asé, yíanor sobut tuáñrare dahái. Yíanor furuf tuáñrare dahái. Háfez Ataullah sáfor tonzim asé dé tolla Ruáinggare agor dóilla jenosaid goitté dorar dé yíanor furuf óilde endilla. Ruáingga kiyótti malumot táile táit fare, kiyótti malumot no táile no táit fare. Ruáingga zatire Bormar kafere zulumi goitté goitté hondilla úda goijjé dé. Ruáinggar góror modé guru hoówa asé, sóol hoówa asé, Bormare saráng diya foittó. Hoói faro de ítara faro, no faro de ítara aijja faro. No buzíla? Ruáingga hondilla hálotot accíl dé, Ruáinggar góre góre guru hoówa asé, sóol hoówa asé, Bormar kaferore saráng diya foittó, kura hoówa asé, saráng diya foittó. Rait fúaile, din aile, Ruáinggar kuñri kuraye hoówa anda faijjé, iín úda saráng diya foittó. Endilla gorá foittó de yían Ruáingga kiyó hoói faribá, kiyó hoói no faribá. Hoói no faro de ítara aijja hoói faro. Aró ki gorá foijjé? Hoódde Ruáinggar maiyafua morotfua uggúa Ruáinggattú zodi neká óile, biya cádir mamala óile, kurbainna kurban goitté laisens luwa foré de uwá, kurbainna guru zogoráibolla. Ruáinggar maiyafua morotfua uggúa biya óile, hoódde Bormar kaferottú laisens luwa foribó. Biya gorónor laisens. Noóile laisens sára biya nogoríba. Nobuzíla? Yákkan buzíla né? Kiyó hoói faro, kiyó hoói nofaró. Duniyabir mojulot hoói faro, no faro de ítara aijja faro. Aró ekkán asé. Hóde Ruáingat maiyafua morotfua zodi biya cádi óile, fuasá dui zonottú bicí loi no faribá. Azu moijjé né yá? Toi hé ekkán mamala. Tóile aró bicí asé. Aró bicí asé. Tóile híin yá fúnon né? Háfez Ataullah sáfor tonzim militeri Arkanor merir fore zedin aiccé, edin lóti cúru gorí Bormar kafera di Mogottí de asé. Háfez Ataullah sáfor tonzimor loge de asé, hondin hotónor larái gora foribó. Diyan hícca giyói Mog adde Bormattí. Ebar Ruáingar de asé, góror modé ratiya kuñri kuraiye anda houwa faijjé, saráng loibolla. Kura añc houwa asé, saráng loibolla. Guru sól houwa asé, saráng loibolla, ítarattú úñc nái. Borma adde kaferot ya Mogottí. Ya tará behúcot fori giyói de ki, un felaiyeró Ruáingar de asé maáni ki, kuñri kuraiye anda houwa faijjé, íba saráng luwa de asé bon ói giyói. Mog adde Bormattí de asé, aiyér foran zar foranor fore ói giyói. No buzíla? Failá né? Aza-azi zindigi cúl dhuainna aijjó banai di no faillé yó Ruáinga zatire. Ruáinga zatittú hodún kensa biyaram soillé de, biyaram híinor de asé dabai boni giyói. Háfez Ataullah sáfor tonzim Ruáingar militeri keén ói né no? Sai Ruáingar góre góre zai de asé, saráng loito gó hoó, sai guru houwa asé, sól houwa asé, kuñri kura houwa asé, anda houwa faijjé. Bormar kaferoré yá de asé, saráng loito gó hoó na yá. No buzíla? Hétolla hoóidde, tonzim ibá zedin niki tuáñra faiyó, hédin lóti cúru gorí Ruáingar uore hodún beizzoti de asé, beizzotir kensa biyaram soillé de, bout biyaram gom ói giyé de. No buzíla?